ddathlu hanes lleol. Byddan, achos mae DVD o hanes Penygroes yn cael ei lansio, a fel nifer o gymunedau ar draws Cymru mae grwpiau hanes yn bethau poblogaidd iawn. Rodri, sydd wedi bod draw i'r pentre i glywed mwy. Heddiw mae pentre Penygroes yn Sir Gaerfyrddin yn Barlymu. Canolbwynt y pentre yn llythrenol yw capel yr Annibynwyr sy'n sefyll ar y sgwâr, ac mae'r capel hwn yn bwysig iawn. Wel, a dweud y gwir, y capel yma a roedd enw y Penygroes i'r pentre. Cyn hynny, pentre Siencyn oedd enw'r sgwâr fach yma. Fe roiodd y perchennog y tir yma'n rodd i adeiladu capel. A oedd eisiau iddi fab i fod y gweinidog cyntaf. Ond oedd ei fab eisoes wedi cytuno bod yn gweinidog yn Penygroes Sir Benfro. A mwyn cadw i addewid i ddiw, galwyd y capel yma'n capel Penygroes, fel bod e'n dal i fod yn weinidog yn capel Penygroes. Fel y rhan fwyaf o bentrefi a threfi Cymru, mae Penygroes yn frith o gapeli ac eglwysi, ond mae yna arddocad rhyngwladol i'r addordau yma. Y Misiwn Gerrig, Mynydd Sion, a falle mae'r capel apostolaidd yw'r un fwyaf enwog, achos erbyn hyn mae'n fudiad byd-eang. A gath hwnna i sefydlu gan cyn aelod o'r capel yma, sef Pastor Dan. Mae gwaed y Royal Family yn eich gweithio eich wi. Fel y pentre yn Nyffryn Nanlle o'r un enw, mae gan Penygroes Sir Gaerfyrddin hanes ddiwydiannol hefyd. Diwydiant sydd bellach wedi hen ddiflannu. Wel, oedd yn bwysig dros ben. Amlwg oedd gweithio clywed wedi bod yma os amser mawr. Ac yn ei amser gorau, oedd 1,000 o bobl yn gweithio yma. Os gwrs wedyn ni, oedd siw gymaint o bobl yn symud mewn i'r pentre, a eisiau tai fyw arnyn nhw, dechreuodd y gwaith brics yn 1912. Mae pentre Penygroes wedi dibynnu ar gwaith glo yr emlyn, ond hefyd mae'r mwyafrif o'r pentre wedi adeiladu allan o fricen yr emlyn. Gyda chymaint o fewnfudwyr, roedd angen cyfleusterau a gwasanaethau. Ac mae teulu Thomas Lodwick wedi bod yn cadw siop yma ers 3 cenhedlaeth. Wel, dath na ci i Penygroes agor siop yn 1895. Amser o fannu ymlaen o dechrau'r ganrif hyd ar y fel cynta. Oedd bwyty 20 o hanner o siopau yma, siopau o 5 siop fwyd yma, 4 bwtsiwr yma, chi'n gwybod, a wedyn oedd y pentre yn cynhyddu wedyn, chi'n gweld. Siop arall oedd yn denu tipyn o sylw bryd hynny hefyd oedd siop David Rees. Ffotograffer oedd a mae llawer o luniau fe yn y pentre, a mae llawer o luniau dyn ni fan hyn i ddangos i chi, a fel fi'n gweud, oedd stiwdio, nhw'n galw fe'n stiwdio, ond T-sync oedd lan ar sgwâr Penygroes. A chi'n lli gweld wrth y llinyn pa mor hen maen nhw 10 mlynedd oed. Mae'n neis bod chi wedi cadw'r hen luniau o'r pentre o'ch teulu chi, a'r rhai hen bethau sy'n perthyn i'ch tycu chi hefyd. Mae rhain yn precious iawn os ydyn nhw. Yr cwcw cloc yw hwn, a hwn oedd yn ddycu yn defnyddio am sydd yn tynnu lluniau'r plant i gadw sylw'r plant a gobeithio cael nhw i wenu. Mae still yn gweithio a ddangosau i chi nawr. A mae'r cwcw yn neud tymau bach o sŵn, ond mae heinaint wedi dod mewn mae'n blin. O'r hen luniau i hanes y diwydiant lleol, mae'r trigolion wedi bod wrthi yn paratoi ffordd o gofnodi straeon eu pentre am byth, a hynny ar ffurf DVD. Ac mae trysori ei gorffennol yn amlwg yn beth pwysig iawn i bobl Penygroes. Wel, mae'n bwysig iawn yn achos Penygroes, yn yw e. Mae cymaint o hanes yma. Mae hanes y eglwysi a'r capeli, y mudiad apostolaidd, mae hanes y gwaith glo, hanes y gwaith brics, wrth y nifer sy'n dod i'r clwb hanes, wrth y werthiant o'r calenda, a ni'n gobeithio nawr y werthiant o'r DVD. Ni wedi colli sy'n gymaint ar atgofion, a bobl wedi mynd. A nawr ni'n trial cadw gymaint y gallwn ni. Siarad gyda gymaint o bobl y gallwn ni, a gobeithio bydd e'n llwyddiant i'r bobl ifanc i gael gweld mewn blynyddoedd dod. Cadw hanes yna mor bwysig, ydy. Ac hysbys ar gyfer cymuned sy'n ni nesaf hefyd, achos prynhawn coffi oedd i fod i gael ei gynnal yn neuadd Pont Henry.